Ruangmei stock market khou meic guay namei thay cham khou tana chumna kasiamna video de. Taw tatna bammei Nifty 50 live chart de. Na live chart khou hei support yak hei ra khou support hei yak hei ra khou thuka the support nai bo twmei thay khang ge nai. Support khou nai the support. Tabui kummei hei support hei kai kai khwan e sai tu khou thu entry la nuh tuang e tiki kai ngam mak khe kumna resistance akhat yak da khou. Resistance hei yak da the. Na taw taw tat bammei live chart de Nifty 50, Nifty 50. Kum pi thei layna. Hei hei. Taw phauhmei lung thu profit book sw nuh makna bam e. Nifty 50 chart hei. Bank Nifty, Bank Nifty kan ta phauhmei lung thu profit book sw nuh makna bam e. Na hei kan support akhat yak ra khou. Support kan resistance akhat. Thuka thu support, thuka thu resistance nai bo twmei meic guay namei thay rong peyna kage nai. Support akhat nai the, resistance akhat nai the. Tiki thu taw taw swna thu entry phang ngam makna bam e. Thuka thu tat kamei kaganv khou in support and resistance nai bo twmei meic guayna zauh khang kage nai. Support and resistance nai bammei mapa thu entry la sina. Kum pi thei layna support and resistance hei. Zauh hinna zauh rong peyna ge nai. Support and resistance mak khe tiki asei market hei movement how gay mak ge. Market movement hei tat chui mak. Pi thei layna entry hei book sw nuh makmei ka nai the. Support and resistance. Taw taw Nifty tu tat bammei point hei. Nifty hei taw taw tat bammei hei 16,930 khou tatna bam e Nifty hei. Nifty 50. Stock baihmei Tata Motor, Tata Motor thu, Tata Motor, Tata Motor hei, Tata Motor hei market down swna bam de. Nifty 50, Nifty 50 live chart de taw yakna bammei support and resistance yakna bammei hei. Meic guayna chumna thay cham khou tana siamlou pi tuang ni da.